Wel, mae'r darlleniad yn dod o Galatiaid, ar ail benod, Galatiaid 2. Ni'n parhau yn ein cyfres ni yn mynd trwy Galatiaid, a adnodau 11 i 21, sef diwedd y benod. Felly Galatiaid 2, 11 i ddiwedd y benod. Ond pan ddaeth Cephas i Antiochia, fe'i gwrthwynebais yn ei wyneb, gan ei fod yn amlwg ar fai. Oherwydd, cyn i ryw rai ddod yno oddi wrth i ago, byddai ef yn arfer cydfwyta gyda'r Cristnogion cenhedlig. Ond wedi iddynt ddod, dechreuodd gadw nôl ac ymbellhau, am ei fod yn ofni plaid yr enweidiad. Ymunodd yr Iddewon eraill hefyd yn ei ragryth, nes ysgubo Barnabas yntau i ragrythio gyda hwy. Ond pan welais nad oeddent yn cadw at lwybr gwirionedd yr Efengil, dywedais wrth Cephas, neu Pedr yw'n gyda llaw, yng ngwydd pawb, os wyt ti dy fod yn iddew, yn byw nid fel iddew, ond fel cenedl ddyn, pa hawl sydd gen i ti i orfodi'r cenhedloedd i fyw fel Iddewon? Yr ydym ni wedi'n geni yn Iddewon, nid yn bechaduriaid o'r cenhedloedd. Ac eto fe wyddom na chaiff neb ei gyfiawnhau, ond trwy ffydd yn Iesu Grist, nid trwy gadw gofynion cyfraith. Felly fe gredasom ninnau yng Nghrist Iesu, mwyn ein cyfiawnhau, nid trwy gadw gofynion cyfraith, ond trwy ffydd yng Nghrist. Oherwydd ni chaiff neb meidrol ei gyfiawnhau trwy gadw gofynion cyfraith. Ond os wrth geisio cael ein cyfiawnhau yng Nghrist, cafwyd ninnau hefyd yn bechaduriaid, a yw hynny'n golygu bod Crist yn was pechod? Nac ydyw, ddim o gwbl. Oherwydd, os wyf yn adeiladu drachefn y pethau a dynnais i lawr, yr wyf yn fy mhrofi fy hun yn droseddwr. Oherwydd trwy gyfraith bu'n farw i gyfraith, mwyn byw i ddew. Yr wyf wedi fy nghroesoelio gyda Christ, a mwyach nid my fi sy'n byw, ond Christ sy'n byw yno fi. A'r bywyd yr wyf yn nawr yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw trwy ffydd yr wyf. Ffydd y mab Duw, hwnna'n caro ddi ac am rhoi ei hun i farw troso fi. Nid wyf am ddirymu gras Duw, oherwydd os trwy gyfraith y daw cyfiawnder yna bu Crist farw yn ddiachos. Amen. Wel, bore yma te, i ni yn mynd i edrych ar y darn yma, a y thema yw te dim ond y gwir. Y gwirionedd yn unig mewn geiriau eraill. Maen nhw'n gweud yn Saesneg, the whole truth, the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Dyma yw concern Paul yn y darn yma wrth iddo fe ysgrifennu at y Galatiaid. Dim ond y gwirionedd sydd yn bwysig, a mor bwysig yw y gwirionedd. Ond cyn i ni ystyried mwy o hynny, recap bach i ni, jyst i'n atgoffa ni o lle ni wedi cyrraedd, oherwydd i ni ddim wedi bod yn llythyr at y Galatiaid ers cyn y Nadolig. Felly mae Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yn Galatia, Cristnogion yn Galatia, a i ni te hynny yw Syria, Cyprus a Twrci. Dyna'r ardal. Lle ath o bosib y llythyr cyntaf i Paul ysgrifennu oedd llythyr at y Galatiaid, ardal eitha mawr a sawl eglwys, nid eglwys benodol, a mae'n ysgrifennu at genedl ddynion, hynny yw pobl sydd ddim yn Iddewon. Mae hwnna'n bwysig, oherwydd nhw yw rhai sydd mewn gwirionedd mewn peryg fan hyn, o fod y gwirionedd yn cael ei newid ac yn dod yn anwiredd. A mae Paul, os chi'n cofio, yn grac ac yn rhwystredig fod pobl wedi cymryd yr Efengil a wedi newid yr Efengil drwy ychwanegu rhywbeth ato fe. Yn yr achos yma, enweidiad yw rhan o gyfraith Moses yn yr Hen Testament. A felly mae nhw'n dweud y plaid yr enweidiad mae Paul yn galw nhw,
Maen nhw'n dweud mae rhaid i chi credu yn Iesu, ond hefyd cael eich enweidi arno a dilyn y gyfraith. Trwy wneud hynny, maen nhw'n newid yr efengil i fod yn ddim efengil o gwbl. Nawr, nes I sôn o'r blaen fod Pedr hyd yn oed wedi cefnu ar y cenhedloedd. Ni wedi darllen rhywfaint o hynny y bore yma, o dan peer pressure. Dyna beth oedd e mewn gwirionedd, ofn plaid yr enweidiad, mae'n dweud wrthon ni. A felly mae Paul yn glyfar iawn ac yn dda iawn yn mynd at yr apostolion I hunan a dweud, efe chi sydd wedi anfon y plaid yr enweidiad yma I ddweud y neges yma? Achos maen nhw'n honni bod nhw'n pregethu neges yn eich awdurdod chi, dan eich awdurdod chi. A mae hefyd, os chi'n cofio, yn mynd â test case gyda fe. Mae'n mynd â test case, sef Titus. Mae'n mynd â Titus sydd yn genedl ddyn ac yn ei gosod nhw o'i blaenau nhw ac yn dweud, wel, chi'n dweithio fi bod e ddim yn gadwedig achos bod e ddim wedi cael ei anweidi arno. Ac wrth gwrs mae'r apostolion yn dweud, na, wrth gwrs bod e wedi. Mae wedi rhoi ei ffydd yn Iesu Grist a dyna'r cwbl sydd ei angen. Felly mae'r apostolion yn gytun gyda Paul. A felly ni'n gweld bod ni'n galw nhw'n rogue agents, pobl oedd wedi mynd y tu ôl I gefnau'r apostolion a wedi newid I siwtio beth o'n nhw moyn. Y bobl yma wedi ychwanegu at yr efengil. Felly hefyd mae Paul eisiau just atgyfnerthu a atgoffa ni y bore yma o bwysigrwydd y gwirionedd. Wel, 3 pheth yn benodol Rhif 1, pwysigrwydd y gwirionedd. Yn ail, pwysigrwydd cadw at y gwirionedd. Ac yn drydydd, grym y gwirionedd. Grym y gwirionedd. A cofiwch wrth I ni fynd trwy y darn yma, mae y gwirionedd yn y cyd-destun yma yw fod iachawdwriaeth yn dod trwy ffydd yn unig yn Iesu Grist, nid gweithredoedd. Wrth gwrs mae hwnna'n bwysig oherwydd mae yna wirioneddau eraill yn y Beibl sydd mae pobl yn gallu anghytuno gyda nhw ar bethau, ond dydyn nhw ddim yn bethau sydd yn dod yn gyntaf, primaries, a byddwn ni'n dod at hynny mewn munud. Felly'n gyntaf, pwysigrwydd y gwirionedd. Mae Paul yn ystyried y gwirionedd yma fod rhaid dod a credu trwy ffydd yn unig yn hanfodol, essential. Mae e'n hollol essential. Ac I ni'n byw mewn dyddiau nag I ni, lle mae pobl yn dweud, wel, allu di gael dy wirionedd di, a na I gael yng wirionedd di, a newn ni rhyw fath o gyd-fyw, ond gyda gwirioneddau gwahanol. Gei di gredu fod hynny'n wir, a mae hwnna'n iawn I ti, ond I fi mynd I gredu fod hyn yn wir, a bydd hwnna'n iawn I fi. Ond dyw Paul ddim yn credu fod gwirionedd yn gweithio fel yna. Mae Paul eisiau sicrhau fod pobl yn deall beth yw ystyr gwirioneddau. Einau maen nhw'n wir neu dyn nhw ddim yn wir. A does dim modd I un peth sydd yn gwrthweud y peth arall a bod y ddau ohonyn nhw'n wir. Dyw e ddim yn subjective. A felly mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld hynny ein hunain. Peidiwch â cael eich twyllo I feddwl bod e'n iawn fod rhywun arall yn meddwl bod rhywbeth yn wir sydd yn anghywir yn ôl gair Duw. Dyw hwnna ddim yn iawn. Gall e ddim bod yn gywir. I ni ddim eisiau felly fod rhywun yn credu fod rhywbeth yn wir pan mae'n gelwydd. A mae 2 broblem fawr yn bennaf fan hyn gyda y frwydr yma, chi'n cofio, gyda Paul a gyda Pedr. Nid bod e'n frwydr yn gymaint a fod Paul yn cywiro Pedr yn ei ceffas yn y darn. 2 broblem gyda fod rhywun arall yn pregethu rhywbeth sydd ddim yn wir. Yn gyntaf, mae rhaid I rhywun fod yn anghywir. Felly, mae rhaid bod rhywun yn anghywir. Mae rhaid I rhywun ddweud, yn dos yn y pen draw, o na, dyw hwnna ddim yn wir. Gall hwnna ddim bod yn wir. Hynny yw, allwch chi ddim credu mewn iachawdwriaeth trwy ffydd yn unig a credu mewn iachawdwriaeth trwy ffydd a gweithredoedd. Oherwydd mae ychwanegu gweithredoedd yn golygu bod chi ddim yn credu mewn iachawdwriaeth trwy ffydd yn unig. I chi'n dirymu eich pwynt eich hunan. Ond yn ail, mae e hefyd yn cael effaith ar bobl eraill. A mae hwn yn bwysig iawn. Chi'n aml yn credu, wel, falle bod fi wedi cael hwnna'n wrong, ond dim ond fi mae hwnna'n effeithio. Ond yn achos Pedr fan hyn, oedd e ddim jyst yn effeithio arno fe o gwbl. Os oedd Pedr wedi dod I gredu celwydd,
ac yn cyhoeddi'r celwydd yna, neu hyd yn oed ddim yn cyhoeddi yn yr achos yma, oedd e'n gwneud cam ar cenhedloedd. Chi'n gweld mae'r celwydd yma mae e wedi dderbyn, wedi effeithio ar y bobl sydd ddim yn clywed y neges. Ddim yn clywed, mae croeso i chi ddod. Ac yn sydyn, mae beth mae e'n credu fod yn wir yn effeithio'n fawr iawn ar y cenhedloedd. Yn sydyn, mae nhw'n dechrau meddwl, wel, ydy hynny'n golygu bod fi ddim yn gadwedig te? Ydy hynny'n golygu bod fi ddim wedi cael yn achub? Oherwydd dwi ddim yn gwneud wedi cael fenweidi arno. Dwi ddim wedi dilyn cyfraith Moses. A felly mae wedi gosod maen tramgwydd o flaen pobl eraill. A pwrpas hyn i gyd yw i ddangos i ni mor bwysig yw bod ni'n glynu at gwirionedd y gair. A sylweddoli, dyw e ddim jyst yn effeithio arno ni, mae'n effeithio ar y bobl sy'n byw o'n cwmpas ni. Bwysig iawn bod ni'n gallu gweld hynny. Mae'n effeithio'n fawr iawn ar y ffordd mae pobl eraill yn ymwneud ar efengil o bosib. Os ni'n dechrau troi pethau i siwto ni, gall hynny olygu bod ni ddim yn ymestyn y gwir efengil i'r bobl sydd wir i angen o'n cwmpas ni. Ac felly mae Paul yn gwneud rhywbeth hynod o ddewr, nag yw e? Mae e'n ceryddu yr apostol Pedr. Mae'n ceryddu'r apostol y Pedr o flaen pawb, yn ei wyneb yn gyhoeddus. A mae hyd yn oed yn dweud wrth y Galatiaid, fi wedi ceryddu fe'n gyhoeddus. Da chi beth i wneud? Siwr mae'n gallu bod mor hyderus a gwneud hynny? Oherwydd fod y gwirionedd yn gorfod dod yn gyntaf. Dyna pa mor bwysig yw e. Mae'r gwirionedd yn fwy pwysig na unrhyw densiwn neu hyd yn oed colli ffrind i Paul. Mae eisiau, achos mae'n gwybod, os nag yw hwn yn cael ei ddelio gyda, mae'r efengil yn y fantol. Mae'r efengil yn y fantol. A dyw hwnna ddim yn fwy pwysig na bod Paul a Pedr yn ffrindiau. Dyna werth yr efengil i Paul. Dyna werth fod pobl yn gwybod chi'n gallu dod a derbyn trwy ffydd. A mae'n gofyn y cwestiwn i ni felly, nag yw e? Yn ein rhestr o flaenoriaethau ni, yn ein calonau ni, yn ein bywydau ni. Ydy e'n dod yn bennaf, ydy e'n primary issue i ni te, yn hanfodol i'r efengil. Mae'n bwysig, mae dyma y peth sy'n dod yn gyntaf yn ein pennau ni, yn ein calonau ni. Bod ni â concern mwy dros yr efengil, a gwirionedd yr efengil, bod pobl yn clywed y gwir efengil, na bod ni gyda ffrindiau. Sy'n dal yn ffrindiau gyda ni, achos bod ni ddim yn dweud yn byd wrthyn nhw. Da chi werth i'r gwirionedd. Oedd gen i ffrind o'r enw David Ollett yn cynwynidog oedd wedi bod yn rhan o hyfforddiant fi. Ac oedd e'n aml yn dweud wrthyn ni, with every opposition you face, you've got to ask this question. Is this a hill you're willing to die on? Is this a hill you're willing to die on? Wel, os oes erioed hill to die on wedi bod, yr efengil yw e. Yr efengil yw'r un peth mae rhaid i ni lynu ato. A mynd i chi newid hwnna. Ac wrth gwrs, nid enweidiad yw'r ofn i ni. Nid enweidiad yw'r temtasiwn i ni. Mae cadw cyfraith a cadw rhyw set o reolau yn gallu bod yn temtasiwn a deddfoliaeth, legalism yn gallu bod yn temtasiwn i ni. Ond mae yna sawl peth arall gall ddod mewn a bod ni'n ychwanegu fe at yr efengil a mae eisiau ni fod yn ofalus, yn dod e? Yr efengil felly yw'r hill to die on. Dyna'r non-negotiable yn ein perthynas ni gyda'r arglwydd ac yn y ffordd i ni'n byw ein bywyd ni. Dyw e ddim yn newid, allwn ni ddim tynnu oddi wrtho fe nac ychwanegu ato fe. A mae'n glir iawn yn y gair hefyd fod yna fleiddiaid a geifr o fewn pobl ddiw sydd yn ceisio sbwylio eglwys Crist. A felly mae eisiau ni fod yn wyliadwrus, yn dos e? Bod rheina ddim yn dod i mewn ac yn sbwylio gwaith yr arglwydd. Diolch i'r arglwydd, mae e'n fugail da sydd yn allwn ni lynu ato fe a glynu at ei air te. Dyna'r allwedd i hynny, yn dyfe. Felly dyna'r peth cyntaf.
pwysigrwydd y gwirionedd. Yn ail, pwysigrwydd cadw at y gwirionedd. Edrychwch ar adnod 14 yn bennaf yn y darn, ond pan welais nad oeddent yn cadw at lwybr gwirionedd yr Efengyl, dywedais wrth Cephas yng ngwydd pawb, os wyt ti, dy fod yn iddew, yn byw nid fel iddew ond fel cenedl ddyn, pa hawl sydd gen i ti i orfodi'r cenhedloedd i fyw fel iddewon? Nawr, mae hwn yn wahanol nawr i practice what you preach. Y gwrthwyneb yw preach what you practice. Na'r pwysigrwydd fan hyn. Mae yna angen am y ddau o bryd i'w gilydd. Mae eisiau ni weithiau ail ystyried sydd ni'n byw ein bywydau ni a practice what you preach. Ond mae yna adegau lle mae eisiau gwneud y gwrthwyneb a preach what you practice yw e. Yn achos Pedr, doedd Paul ddim eisiau iddo fe fynd nôl a dechrau byw yn ôl y gyfraith o gwbl. Oedd e ddim eisiau iddo fe i ymarfer beth oedd e'n pregethu. Beth oedd e moyn oedd bod e'n gweld sut oedd e wedi cael ei ryddhau i fyw i fywyd ei hunan yn rhydd o'r gyfraith ac i bregethu yr un peth te. Ie wir. Ac felly mae'n bwysig nag yw e bod ni yn gallu gweld i ddechrau preach what you practice. Pregethwch yn gyson beth ych chi'n dweud wrth bobl eraill yw'r Efengyl yw beth ych chi wedi credu eich hunan. A falle bod hwnna'n swnio'n od, ond edrychwch, mae wedi digwydd ym mywyd Pedr. Mae wedi llithro o fod gyda fe un safon ei hunan lle mae wedi cael ei ryddhau o'r gyfraith, ond mae e'n pregethu safon arall. A felly mae e'n bosib i ni wneud hynny, nag yw e? I osod rhyw safonau wrth i ni bregethu'r Efengyl sydd yn wahanol. Be bynnag bydde hynny, sa'i rydw i eisiau rhoi lot o esiamplau achos fi'n credu bod hwnna'n beryg i'n denu ni at yr esiamplau yn hytrach na'r egwyddor. Ond beth bynnag byddwn ni'n ychwanegu at yr Efengyl a dweud, wrth gwrs bod croeso chi ddod a derbyn yr arglwydd, ond mae rhaid wneud hyn hefyd wrth gwrs. Na, ffydd yn unig, derbyn yn unig. A felly, mae'n bwysig bod ni yn pregethu'r hyn i ni'n ymarfer, bod e'n gyson. Tybed os na ddarnau yn bod ni sydd ddim yn gyson gyda'r Efengyl, eina i ni'n cyhoeddi neu yn ei ymarfer. Tybed os na falle bod yr achos i chi bod angen practice what you preach, yn hytrach na preach what you practice. Ceisiwch yr arglwydd, gofynnwch iddo fe. A dwi'n gyson yn yr hyn dwi'n ei bregethu ac yn ei gredu. A dwi'n gyson yn hynny. Oedd eisiau fod rhywun oedd e'n herio Pedr a galw fe mas am ei ragryth, a mae Paul yn gwneud hynny. A mae'n dweud yn y llythyr, mae'n eitha amazing, really, bod e mor rhydd. Ond chi'n gweld, does dim casineb yna, cariad yw e. Cariad sydd yn rhoi sail i'r agosatrwydd yma. Na chi air rhyfedd, yw e? Cariad yn rhoi sail i'r agosatrwydd mwyn gallu galw rhywun yn rhagrithiwr. Cariad sydd yn sail i'r agosatrwydd sy'n caniatáu i Paul alw fe mas am ei ragryth. Chi'n gweld, oedd Paul yn caru Pedr ac yn caru'r arglwydd Iesu. Ac felly oedd e'n gorfod dweud y gwir wrtho fe. Oedd e'n rhaid fod e'n neud hynny'n glir. Pam fel bod Pedr yn gallu dod yn ôl at lwybr y gwirionedd. A dyna beth sy'n digwydd. A mae nid yn unig yn digwydd fan hyn, ond mae wedi digwydd yn y gair o'r blaen hefyd. Esiampl perffaith i ni yw Jonathan yn dyfe. Chi'n cofio pan oedd y brenin Dafydd wedi pechu? Dyma Jonathan yn defnyddio yr esiampl yna, y stori yna i ddechrau, o'r oen gafodd ei ddwyn a'i ladd. Ti yw'r dyn yma, fe'n dweud. Ti wedi dwyn gwraig rhywun arall. Ti wedi lladd y dyn, ti wedi creu'r llanast yma. Ac yn sydyn mae'r golau yn mynd off ym mhen Dafydd. Fi wedi pechu'n erbyn yr arglwydd. Chi'n gweld Duw yn defnyddio ei bobl i argyhoeddi y dyn yma. Ydyn ni'n credu bod Duw yn gallu gwneud hynny heddi? Yn gallu'ch defnyddio chi i ddod â pobl eraill yn ôl at y gwirionedd? Fi'n credu bod e. Ond chi'n gweld mae eisiau perthynas o gariad yn y lle cyntaf mwyn gallu gwneud hynny. Ond os e, oedd e'n gwybod pam oedd Paul yn dweud y pethau yma. Oherwydd fod gyda fe gonsern dros ddau beth, Pedr a'r gwirionedd.
A felly'n gweddi ni yw y byddwn ni fel eglwys yn tyfu yn yr un cariad tuag at ein gilydd, fel bod ni hyd yn oed gyda y fath hyder yn yr arglwydd y bydd yn gallu'n defnyddio ni i argyhoeddi rhywun a dod â nhw nôl at y gwirionedd. Gweddiwch dros bobl sydd wedi gwrthgilio, yn enwedig dros y pandemig falle. A gweddio arglwydd helpa fi, defnyddia fi i ddod â nhw nôl. Nid gogoniant i fi, ond gogoniant i ti arglwydd. Defnyddia ni. A gweddio byddwn ni yn tyfu ni'n cariad a'n gofal tuag at ein gilydd. A nid rhywbeth ffals yw hwnna, lle ni jyst yn dweud mor dda i ni wrth ein gilydd neu be bynnag, ond bod ni wir a cariad o concern, bod ni'n gallu gweddio dros ein gwendidau a'n struggles ein gilydd. Oherwydd i ni ddim yn berffaith, i ni. I ni'n gweithio tuag at berffeithrwydd, fel byddwn ni'n gweld pnawn yma. A felly'r peth ola i ni'n mynd i edrych arno'r pwynt ola y bore yma, grym y gwirionedd. A mae hwn yn holl bwysig, falle y peth pwysica y bore yma. Pam fod Paul yn credu fod y gwirionedd mor bwysig? Wel, oherwydd fod y gwirionedd gyda'r grym i achub. Dyna pam. Mae gan y gwirionedd rym achubol. Mae Paul yn dweud wrth y Rhufeiniaid, yr adnod poblogaidd yna, Rhufeiniaid 1:16. Nid oes arnaf gywilydd o'r efengyl. Pam? Oherwydd gallu Duw yw hi ar waith iachawdwriaeth i bob un sy'n credu. Yr Iddewon yn gyntaf ac yna'r Groegiaid. A'r gair groeg am gallu yw dunamis. Dynamite. Yr efengyl yw dynamite Duw, os licwch chi. Pŵer grymus Duw i symud person o fod yn bechadur i fod yn iawn gyda Duw. Felly mae'n dweud, yr efengyl, gair Duw. Gair achubol Duw. Dyna pa mor rymus yw yr efengyl sydd yn ein calonau ni. Yr efengyl i ni wedi ei dderbyn a'r efengyl i ni yn ei chyhoeddi. A felly, os nag os efengyl, does dim grym achubol. Gyda ni ddim byd i'w gynnig. Ac os i ni newid yr efengyl, dyw hi ddim yn efengyl y gwbl, mae Paul yn dweud yn Galatia 1. Felly dyma bwysigrwydd glynu at yr efengyl i ni wedi ei gredu. Ac yna mae Paul felly, be mae'n neud gyda'r bobl fan hyn, yw mae'n atgoffa nhw o beth maen nhw wedi credu. Beth yw'r grym yna sydd wedi bod ar waith ynddyn nhw? Beth maen nhw'n gwybod, hynny yw beth maen nhw wedi profi. Edrychwch ar adnod 16. Fe wyddom na chaiff neb ei gyfiawnhau ond trwy ffydd yn Iesu Grist, nid trwy gadw gofynion cyfraith. Sut maen nhw'n gwybod? Achos maen nhw wedi profi fe. Achos maen nhw wedi derbyn yr arglwydd, wedi profi'r arglwydd. Yn eu hachub nhw, yn tynnu baich eu pechod nhw oddi arnyn nhw. Yn eu rhyddhau nhw o afael y gyfraith. A felly, fe gredasom ninnau yng Nghrist Iesu mwyn ein cyfiawnhau nid trwy gadw gofynion cyfraith, ond trwy ffydd yng Nghrist, oherwydd ni chaiff neb meidrol ei gyfiawnhau trwy gadw gofynion cyfraith. A felly, pwynt Paul yw hyn. I ni'n gwybod beth yw grym yr efengyl, oherwydd bod ni wedi profi fod yn effeithiol yn ein bywydau ni. Fe wyddom. I ni'n gwybod fod hyn yn wir. I ni ddim yn geso fe, i ni ddim yn meddwl i ni'n gwybod. Mae e'n effeithiol. I ni wedi profi fe. Ac yna mae Paul yn mynd mlaen i sôn fod na common misconceptions. Be bynnag yw hwnna'n Gymraeg? Nes i drio meddwl, nes i ddim dod lan dim byd. Camddealltwriaethau sy'n digwydd yn aml ynglyn â cael ein cyfiawnhau trwy ffydd. A mae hwn yn ddarn chydig bach yn gymleth, adnod 17 i 19. Ond os wrth geisio cael ein cyfiawnhau yng Nghrist, cafwyd ninnau hefyd yn bechaduriaid, a yw hynny'n golygu bod Crist yn wast pechod. Nac ydyw ddim o gwbl, oherwydd os wyf yn adeiladu drachefn y pethau y dynnais i lawr, yr wyf yn fy mhrofi fy hun yn dryseddwr. Oherwydd trwy gyfraith, bu'n farw i gyfraith mwyn byw i ddiw. Be mae'n gofyn mewn gwirionedd yw, os ydyn ni yn dweud ein bod ni wedi cael ein cyfiawnhau trwy ffydd yn Iesu, ond yn dal i bechu, ydy Iesu rhywsut yn rhoi caniatad i ni i bechu, yn rhoi rhyw fath o leisans i ni i bechu. Mae dyna beth yw'r efengyl. A mae Paul wrth gwrs yn dweud, na, ddim o gwbl, chi wedi camddeall yr efengyl, os ych chi'n meddwl mae dyna yw pwynt yr efengyl.
fel petai yn dweud, o ie, fi wedi gwneud chi'n iawn mwyn i chi gael gwneud beth ych chi moyn. Dim o gwbl mae'n dweud. Ac os ych chi'n troi yn ôl at y gyfraith, mae'n dweud, ych chi'n ceisio adeiladu y peth sydd wedi cael ei dynnu lawr yn barod, sef y gyfraith. A mae'n mynd mlaen i sôn ar ddiwedd y darlleniad, os ych chi yn troi nôl at y gyfraith, ych chi'n gwneud yn fach o waith Iesu Grist ar y ddeiar ac ar y groes. Chi'n gweud bod hwnna'n ddibwys, bod yna ddim pwynt iddo fe. Os ych chi'n dweud, wel, mae rhaid i fi fyw i'r gyfraith, mae rhaid bod hwnna ddim wedi gwneud i'n byd te. A felly mae Paul yn gorffen gyda'r adnodau hyfryd yma yn y diwedd. Os mae nid dyna'r achos, os nad yw Iesu wedi ein achub ni mwyn rhoi leisans i ni wneud beth i ni moyn, beth mae wedi'n achub ni iddo fe te? Edrychwch ar adnod 20 a 21, yr adnodau hyfryta yn y darn byddwn ni'n gweud. Dyma mae Paul yn dweud. Yr wyf wedi fy nghroesoelio gyda Christ, a mwyach nid mae fi sy'n byw, ond Christ sy'n byw yno fi. A'r bywyd yr wyf yn nawr yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw trwy ffydd yr wyf, ffydd y mab Duw, ar hwn am carodd ac ei rhoes ei hun i farw drosof. Nid wyf am ddirymu gras Duw, dyma ni'n sôn am yr adnod olaf, nid wyf am ddirymu gras Duw, oherwydd os trwy gyfraith y daw cyfiawnder, yna bu Christ farw yn ddiachos. Chi'n gweud bod yna ddim pwynt i'w farwolaeth e. Felly dyw'r Efengil ddim wedi rhoi hawl i Paul enghraifft i fynd ati i wneud beth mae e moyn. Trwy ddod i gredu'r Efengil, mae Paul wedi marw. Mae'n dweud, mae wedi marw. Mae'r hen Paul oedd yn byw i'r cnawd i wneud beth oedd e moyn wneud, wedi mynd. Mae nawr wedi ildio ei hun i Iesu Grist. Mae nawr yn byw i'r arglwydd Iesu. Dyw e ddim bellach yn ceisio ennill rhyw gyfiawnder iddo fe'i hunan fel oedd e cynt, yn ceisio dilyn rhyw gyfraith a anwybyddu Iesu Grist. Nawr, Crist sydd yn byw ynddo fe a trwyddo fe. Crist yw meistr ac arglwydd ei fywyd e nawr. A mae'n mynd mlaen i sôn bod y bywyd newydd yma mae'n ei fyw, mae e nawr yn ei fyw trwy ffydd. Felly nid yn unig bod e wedi cael ei achub trwy ffydd, ond bod e'n byw ei fywyd trwy ffydd hefyd. Bod e'n parhau trwy ffydd. Nid parhau trwy weithredoedd sydd yn mynd i'w gyfiawnhau ar rywsut. Hynny yw, hyd yn oed ar ôl dod yn Gristnogion, a mae hwn yn bwysig, achos fi'n credu bod yna demtasiwn i feddwl hyn. I ni ddim yn ceisio gwneud gweithredoedd da mwyn talu Iesu nôl fel petai, fel rhyw fath o repayment scheme. Dyw ddim yn gweithio, allwn ni beth wneud. Na, i ni'n byw bywyd oherwydd fod yr arglwydd wedi'n trawsnewid ni. I ni nawr yn rhydd i fyw i blesio'r arglwydd oherwydd yr Efengil. Fi'n siŵr bod chi gyd yn cofio'r gwahoddiad, dewch ata fi, pawb sy'n flinderog ac yn llwythog. Be mae'n dweud fyna, cymerwch fy iau arnoch. A beth mae hwnna'n golygu? Chi'n cofio beth yw iau? Wel, beth yw iau oedd pan oedd dau ychen yn cael ei roi at ei gilydd, neu dau fywch, basically, dau anifel yn cael ei roi at ei gilydd mwyn tynnu cart neu mwyn trin y tir neu be bynnag. Ac oedd e'n glido nhw, clymu nhw at ei gilydd. Un yn dod wrth y llall, fel arfer un profiadol cryf yn cymryd babi bach ac yn ei gymryd mwyn arwain y fywch yna neu'r ychen yna i ddysgu fe, i gerdded yn syth, i gerdded yn iawn ac i drin y tir. Fel rhyw ddydd, bydde fi yn dod yn fawr ac yn gryf ac yn gallu gwneud yr un peth i rywun arall. Ond mae Iesu'n dweud, dewch a glynwch wrtho fi, dewch a sticwch, unwch eich hunan yno fi. A dyna beth i ni yn gwneud, ynddo fe? Wrth ddod yn Gristion, i chi nawr yng Nghrist. Chi ddim ar wahân i Grist, i chi'n un nawr. A felly, i chi wedi dod yn rhan o pwy yw Iesu a beth mae Iesu'n ei wneud. A mae Iesu wedi bodloni yr arglwydd oherwydd hynny. Un o hoff garolau Nadolig yw welen gwawrio fydd i'w gofio. Un o'r rhesymau pam yw y bennill olaf, i ni'n canu Hallelujah, Hallelujah, aeth i'r lladdfa yn ein lle, Hallelujah, Hallelujah, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Nag yw yn hyfryd oherwydd bywyd a marwolaeth ac atgyfodiad Iesu, wrth i'r arglwydd edrych arno ni, trwy ffydd, mae e'n fodlon gyda ni. Mae'n fodlon yn yr arglwydd
ond mae'n fodlon gyda ni. Pam? Oherwydd bod ni'n un gyda Iesu Grist. Sdim byd gwell na hynny. Sdim byd gwell na gwybod bod yr arglwydd yn ymhyfrydu yno chi a fi. Gweitha ein natur ni, oherwydd mae wedi delio gyda hwnna, yn barod yn Iesu Grist. A felly mae wedi bodloni, iddi gofaint tuag ato ni, a gofynion y gyfraith, yr arglwydd Iesu, trwy ei fywyd ifydd, ei farwolaeth, fel pechadur ond heb bechod, a'i atgyfodiad. Mae'n hyfryd bod ni felly, beth arall allwn ni wneud, ond derbyn. Derbyn yr arglwydd Iesu. Derbyn yr hyn mae'r arglwydd wedi wneud yn ein lle ni. Ond, cofiwch, sylweddoli beth mae hwnna'n ei olygu. I ni'n marw i'r hunan ac nawr yn byw i Iesu Grist. Mae'r hen wedi mynd. I ni nawr yn eiddo Iesu, i ni nawr yn un gyda Iesu Grist. Felly, jyst i grynhoi, mae gwirionedd efengil Iesu Grist yn bwysig. Pwysigrwydd y gwirionedd. Mae'n bwysig cadw at y gwirionedd yna. Ond falle'n fwy na hynny, mae'r gwirionedd yn rymus. A felly dibynnwch ar y gwirionedd hwnnw i ddod â bywyd newydd. Yno chi ac y mywydau eraill hefyd. Dyna'r unig beth, pregethu'r efengil sydd yn mynd i ddod â bywyd newydd i bobl. A felly, os nag ych chi wedi dod a profi hynny, dewch y bore yma at yr arglwydd a profi hynny. Ond os ydych chi wedi profi hynny'n barod, mae'r anogaeth fan hyn yn glir iawn i ni i lynu at y gwirionedd. I warchod y gwirionedd, ond i gredu yn y gwirionedd hefyd. I gofio beth mae Duw yn ablu wneud trwy ei efengil, gogoniant a mawl iddo fe ac iddo fe yn unig. Amen.